Cek, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di channel saya, Angga Moto Purworejo. Selamat pagi, siang, sore, malam buat semuanya. Duh teman-teman, udah ini cukup trouble ya ini mic keyboardnya. Saya mesti sering-sering ngecek nih mas bro. Oke teman-teman, masih tetap seputaran di lebaran ya. Ini vlog kedua saya setelah yang tadi saya bikin. Saya ngucapin selamat hari raya Idul Fitri 1441 Hijriah. Mohon maaf lahir dan batin ya. Hari ini saya mau bikin vlog apa ya? Sambil reading mas bro, kita cobain judulnya tentang Pure Sound Suri Satria Avi injeksi pakai knalpot ini ya, Ronin Katana, karena saya belum pernah bikin video kayak gini. Gas nggak saya buka penuh mas bro, santai dulu. Udah ngerasa ngejambak ya, gara-gara open mas bro. Coba nanti kalau udah lewat dari rel, saya agak speeding dikit. Sedikit aja udah gigi 363 bro. Sebenarnya ada sepi ya, momen sepi ini nggak bisa ya, nggak sepi ya. Mobil lalu kayak gini ngeri juga. Oke mas bro, semoga sepi, saya mau speeding sekali ya. Sebenarnya bisa dolar merah ya, dolar kuning kalau ngebut-ngebut, nggak usah ditiru lah. Ini tadi saya habis beli dawet ireng Mbak Melani, mumpung udah lebaran ya, hari kedua. Mungkin nanti malam saya mau halal bihalal ya, tapi yang saudara-saudara dekat aja. Bismillahirrahmanirrahim. Coba saya mau speeding mas bro. Di sebelah kanan saya ada jalan mau ke terminal Purworejo, dan sebelah kiri kampung KB ini tidak dan juga. Budayain masih pakai masker mas bro, kalau pergi-pergi pakai masker ya. Dari 100 langsung merah mas bro, ini jalanan Purworejo tapi lumayan.
jangan ditiru mas bro kalau ngebut-ngebutan di jalan tuh. Kalian harus safety riding pak, kaos tangan lengkap, apalagi lagi musim corona kayak gini ya. Oke, let's go. Agak-agak jalan ya mas bro, takut juga kalau ada apa ya. Kalau jalanan sehalus kayak di jalan ya saya mau juga. Ya akhirnya lampu merah lagi dan kita pelan mas bro, demi keselamatan safety riding jangan lupa. Yang penting terobati juga ya, saya pengen agak speeding di jalan. Tunggu kadang audio saya itu trouble, makanya saya harus sering nonton ya kan. Alhamdulillah gak trouble ya. Oke, kita speeding lagi mas bro. Rasanya saya kayak hidup lagi nih. Orang gila naik motor. Oke mas bro, saya nggak mau vlog lama-lama. Itu tadi speeding saya cuman dapat 100 berapa ya, sedikit ya. Jalanan juga kurang ya, soalnya saya itu kurang apa namanya, intinya saya itu masih belum begitu mumpuni ya kalau soal speeding ya. Tapi nanti kapan-kapan saya mau bikin video drop. Oke, sekian dulu video vlog kali ini dari saya yang kurang berfaedah. Tapi kalau kalian suka video seperti ini, saya like, comment, share, dan subscribe. Terima kasih sudah nonton. Ya, kalau mulai di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.